Is mis Mary Conroy agus tá ghlacha páirt Ailbhe le Gallagher I ras na raon faoi láthair. Cén chuíhfuil tú ag seo dhéanamh? No, ní na bhain. Yeah. Na ríir tá. Brannig ní nach méid ortha ama agad. No, manam, okay? Ní hada tá bhain. Tá me gasúir le blianta fada inis ó bhí mé anógur fad. Chríochnaigh mé mo chéim maistruachtas sa drámaíocht a 2012 agus tá mé gobar mar astra ó hin. Bhí imníar mo chéad lá ar set mar is gnála aon plus nua ach bhí na astraíile agus an fuair an Thar bheith fáilte agus féinechlam. Bhí mé gobar le Paul nó Mac martá sé sa chlár an chuid is mó agus is mesar Carachtar so bhí an cracha goin ar an set. Ní dóil an ghfuil mór an cosúlachtaí idir mé héin agus Ailbhe is ban óg briste íonar a hagann siad seach sa chlár de bhór an saol crua tá caite cí go dtí seo tá sí an cosintach mar gine ach is léir go chalíonn sonanta jazzí. Ní liscom ina réir a céir atá an de Ailbhe, tásúlagam go dtí sí nach bhfuil gachéine ina chuine agus tásúlagam nach bhfuil tuile deacrachtaí ach an réir níl sam bair bratnú ar an chlár chunéis sin álamach. Is mis Mary Conroy mar Ailbhe le Gallagher, tásúlagam go minic sibh tana bhas a bheith fécinn sé mar Carachtar ar ras na rún gach mórt agus déirdaoin ar tíide chathair.